Shalom shalom bakunzi ba No Repentance No Heaven TV ndabaramukije amahoro y'Imana kuri micro ni Keri Kensi ya Niyonzima bashumwe mumenyereye mu kiganiro Check the Mic ariko uno munsi turi ahantu bita mu bwiza kwishengero New Begins Church aho ishira hamwe Rukristo Inganji yaramutse itanga ama certificat ku nyigisho mvabwenge abanyeshuri bamaze imisi biga amezi atandatu bari mu Ikigo Inganji Worship Academy bari bamaze imisi bari mu nyigisho mubisata bitatu avyo Musique na Plastique hamwe na cinema. Uno musi rero twobibutsa yuko ari novuga ngo promotion canke novuga ngo igice cya kabiri baramutse batanga izo mpamya bushobozi rero ko batumirira cyane kubana natwe kugira ngo turabe ivyo birori ukungene biza kugenda ni mukanya Toshobora gukoma amashi yacu gute Nitwa Joyeux Blaise Ntabareha nkandi pastor muri New Beginnings Church ariko kandi nkaba sanzwe ari je nyoboye ishirahamwe ryitwa Inganji y'abahinga mvabwenge canke abartiste b'abakristu nga mu Burundi. Iko twari turimo turi mu gutanga impamya bushobozi canke les certificats de formation y'abanyeshuri twari tumaranye amezi atandatu bariko bariga kubijanye ni domaine barimo domaine musical, domaine cinématographique na domaine ya art plastique biga ivyigwa bitandukanye bihwanye n'impano Imana yabahaye kugira ngo bashobore gukorera Imana muri babaye abanyeshuri beza kandi bashira mu ngiro ivyo bize kanatsinda mwaka weze twashoboye gutanga ama certificat ashika kuri 10 ku banyeshuri 10 ariko ubu kubwi umwimbu wavuye muri abo banyeshuri bo mwaka uheze byatumye no mwaka umwimbu wiyongera turonka abanyeshuri bashika kuri 25 bashoboye kuronka ama certificat uno munsi bigaragara neza ko ivyo bakoze byarabereye ikigwa abatari bake bashobora nabone kuza kwifatanya natwe umwimbu twiteze byinshi twiteze kubona le domaine artistique ikoreshwa cyane kandi kazana impinduka iri positif mu kibano mu ishengero eka no mu isi yose uburyo bazokoreshwa n'Imana biciye mu mpano zabo atari kurondera amafaranga gusa ariko ari gufasha guhindura changement de mentalité gufasha abantu guhinduka mu vyiyumviro no kuzana ibintu byiza bishobora kuzana iterambere mu gihugu no mu ishengero no gufasha mu buryo bwagutse mu iterambere ry'igikorwa c'Imana. Ntaya mbere no kuba abanyeshuri beza cyambere nkuko tubivuga ni twebwe ni Inganji n'ishirahamwe ry'abakristu baragaragaje umutima w'ubukristu abanyeshuri beza abanyeshuri bakunda kwiga abanyeshuri bakeneye gutera imbere bakoresheje impano Imana yashize muri bo kandi kiryoshe gusumba byose nuko nkuko icivugo cyacu kiri c'ishuri ivuga ngo twaremwe n'Imana kandi kubw'Imana by'ukuri babaye abanyeshuri biga kandi bakamenya ku buryo ico civugo cyashitse ubuzima bwabo ku buryo aya mezi atandatu twarabonye intahe benshi bahinduka benshi ubona ko bafata intumbero nziza ihwanye n'icimana yabaremeye hano kwisi. Impinduka ya mbere nuko domaine artistique muko musaze mubizi ifise impact
mu burere bwose, irakoreshwa mu kwamamaza ibintu, irakoreshwa mu kumenyekanisha ibintu. Rero ubu impinduka ikomeye twiteze kubona ni ukubona ko ubutumwa bwiza bugiye kuvugwa ku rugezo rwo hejuru, atari kubona umuvugabutumwa avuga gusa cyangwa umwungere yigisha, ariko n'ibikorwa canke les œuvres artistiques ziba mu byo bigiye gukoreshwa mu kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Kristo Yesu, kugira ngo n'abari kure batarabumenya bashobore gushikirwa, na cyane cyane bizana impinduka mu nyifato ndangagaciro z'abantu bose bazogenda babona ivyo bikorwa abartiste bazoba bakoze. Ni ukuvuga mu Kirundi bavuga ngo nta wiga kubumba rimwe ngo yuzuze intango canke nta uvuka rimwe ngo yuzure ingobyi. Ni ukuvuga ishuri urumva ko ari promotion ya kabiri, kandi murumva ko habaye intambwe, kuko ubwa mbere dufite abanyeshuri 10 ariko ubu twashoboye kuramura abanyeshuri 25, bigaragara ko inkuru nziza izogenda iramamara kugira ngo n'abungere ku muri batarashikirwa n'ubu butumwa, bataramenya ivyerekeye ishuri, aba bashoboye kuronka abanyeshuri baronka impamyabushobozi uno mwaka, bazogenda babwira abandi. Ni ukuvuga ngo inkuru izogenda yaguka ku buryo n'aya mashengero yose uko angana azoshikirwa. Intambamyi ya mbere ni ukudakunda kwiga. Abartiste ari igihe umaze gusohora indirimbo, umaze gukora evre gakundwa, uca wibaza ko wahejeje, ariko twisunze ijambo ry'Imana uko riravuga neza ko ubwoko bw'Imana burahonye kubwo kutamenya. Rero akamo nk'intambamyi ya mbere ni ukudashaka kwiga kw'abartiste, ariko Imana ishimwe ko aba bazobabera akarorero keza kabereka neza ko ahubwo bakwiye kurushirizaho kwiga, kuko nta umenya byose. Iyo ni intambamyi ya mbere. Intambamyi ya kabiri nayo ni n'amashengero amwe ku murashobora kutabitahura, kutatahura neza yerekwa gishengero epito y'Inganji, ariko buke buke uko bazogenda babona umwimbu uvuye mu byo two turakora, bazosobanukirwa neza, amenye ko twe tutari shengero, ahubwo turi abakozi b'ishengero, turi ishirahamwe rikorera ishengero mu karere ka art cyangwa muri domaine artistique. Hama ico gihe bazokwita bakama. Nizera ko buke buke bizogenda neza, kandi ahanini nta ntambamyi zikomeye uretse izo zibiri zo ku banyeshuri no ku barongozi b'amashengero. Kumbure nabone si ikibazo kinini, ni keso yo kutabitahura, mugabo uko bizogenda birakurikirana buhoro buhoro bazogenda babona akamaro kavyo, hama baturungikira abanyeshuri. Hari ibikorwa byinshi biteguwe, nko mu kwa 12 tuko turategura igikorwa cyo muri domaine musical, aho tuzokoranya abakozi b'Imana, b'abaririmbyi, b'abahinyanyuzi b'umuziki, baba musicien canke abavuza umuziki. Tuzoba turi kumwe nabo mu kwezi kwa 12 turi mu mahugurwa twama dukora kugira ngo nshobore kubafasha bashobore kumenya ingene bakoresha ingabire zabo neza, na cyane cyane batatosekaje ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Bo dusanga ku biro byacu, dukorera muri Rohero hafi ya ambassade y'Abafaransa, aho twita kuri Transworld Radio, ahahora Transworld Radio mu Burundi, canke hitwa SU House, ni harabana na ARCT, ni juste aho nyene. Ashitse ngaho yo dutora, canka tuhamagara kuri 79 75 88 56, aho azoca turonka ama eko. Je nitwa Nifasha Florian, nkaba ndi umu cinematographe, nkora amafilme n'amadessin animé. Hama muri Inganji nariko ntanga cours ya filmographie, ko bayita canke cinématographie bijanye ego. Voilà. En général kuva itangura film ko bayandika gushika isohoke, abantu bafise inyota yo gushaka kwiga, abantu bashaka kumenya, mugabo ari passionné surtout bafise, ubona ko barabikunda. Hama je naragiriwe ibakwe ryo kwiga amashuri ajanye navyo, muga ndazi ko mva mu gihugu aho atari bose babishobora, kandi bigoye ko n'abavyeyi babitahura. Abana nk'abo canke abanyeshuri nk'abo duhura kenshi ndabemera jewe mu ncamake ko ndibonamwo, ndazi ico bitanga iko biri. Nibaza yuko ntiyobura ikibanza, uko biri kose sinema n'ikintu abantu kw'isi bakoresha kugira ngo bahindura imyumviro y'abantu, bashikirize ivyo bashaka gushikako canke gusigura n'ibintu.
nibaza ko rero ntaho wobura kuko kuva uravye n'igitabo ca Bibiliya woshaka ukikoramo barabikozemo amafilme benshi cyane n'ubu no mu buzima bw'umuntu umwe wese w'umukristo urashaka kubikoresha sinema mu kugira ngo utange ivyumviro vyawe ushikira abantu benshi kuko abantu barakunda kuraba yego kurusha gusoma canke iki bivanye n'umuntu abakunda gusoma kurusha gushama inguvu kuko twovya nka twovyemera nibaza yuko igihugu cacu kiri ahantu hagati mu bindi bihugu biriko biratera imbere cane muri iyo domaine hama ejo canke hirya y'ejo twateye tutushizemo uruhara tuzosanga turiko dutegwa n'imibereho y'abandi gushikaho duta ico no kwita identité mu mico kama yacu mu kwizera kwacu muko umukristo w'umurundi ameze papa y'ahandi ashobora kwitakara nyene ugasanga usikameze nk'abandi kubera voilà isi koresha sinema kugira ngo ishikire abandi ntabeshe nukuri sinibaza ko hari ikintu niteze ntabeshe mvugishije ukuri kubera maze imyaka hama ndaza aho dukorera ndazi abarundi nibaza ko mugabo ari ibintu umuntu aguma ashaho umushinge buhoro buhoro sibigira bihinduka ubunyene nukuri bishobora no guhinduka n'ubunyene ntavyonzi mugabo ico nzi co umuntu wese yaterera ico ashoboye gusa kugira ngo ejo canke hirya y'ejo umushinge wari ukwiye gushigwa kushigweho hama Imana zihera hikora ibikurikira canke abantu mugabo nta kintu nibaza ko hari ikintu niteze kugira gihinduka ubunyene ngo arico dutanze. Ku mazina yanje nitwa Mutoniwimana Testa. Premièrement kubera jewe nakurikiranye ku bijanye na musique hariho nk'ibintu byinshi ntarinzi ariko namenye nko kwandika indirimbo. Abantu benshi mu kwandika indirimbo turi hari igihe twifondera ngo cyangwa twarongowe namwe ariko muri iyi barashoboye kunyigisha ukuntu ushobora kwandika indirimbo bitavuye utabigize giparanganya ariko bitonze ku murongo neza kandi ikindi cigwa cyanyigishije cya déontologie spirituelle nico cigwa cya mbere cyamfashije nk'umu artiste ibintu byose ukora ukabikora uhereza icubahiro Imana byose ukabikora uvuga si jewe ariko byose nabihawe n'Imana kandi iyo ngabire nyene Imana iba yaraguhaye apana kuyikoresha mu bintu mpfa gusa ariko uyikoresha kugira ngo ubwami bw'Imana bushobore kwaguka. Cambere na mbere muri Inganji n'abantu bubaha Imana kandi ico nahakundiye bafise inyigisho zikomeye cyane kandi ehosi barakiriye agakiza ivyo baduha ibintu byiza nyene bifise akamaro. Part ndumuririmbyi ndakenera kwandika indirimbo zijya nyigisho nyene baduhaye nizo nzokoresha ndiko ndandika indirimbo nk'ubu bampaye ndongore ya déontologie spirituelle bavuga ngo icubero c'Imana kiganza pana ko mbona ndirimbye neza pana ko ca mvuga ngo ni je naririmbye neza ahubwo mvuge icubero c'Imana camwe gishigwa hejuru muri byose. Ico nobabwira nuko boza kuziga kuko zirafise akamaro zirafise aho zigukura ndetse zikagushikana ahandi kuko jewe uko natanguye siko nkimeze rero ndabahamagaye aho bari hose baze biga inyigisho kugira ngo bashobore kuva aho bari bagere ahandi. Mazina yanje niyo nkuru Benenye nkaba nubatse abana 4 n'umutwaro umwe ndakijijwe sengera muri Minerva Kigobe. Jewe nabikurikiranye byose nakurikiranye igisata ca Musique n'igisata ca Plastique n'igisata ca cinématographie. Saruro ni mwiza kuko nagiye siko natashe navuyeyo mfise byinshi narugurutse mu buryo bwo gutahura haba mu gisata ca Musique je ndumuririmbyi sinari nzi yuko kwandika indirimbo bifise urutonde sinari nzi kandi ko gusohora indirimbo canke kugira ngo irinde shika ahabona bifise inzira bicamwo mu rutonde gwiza kandi bigahisha icubahiro Imana. Ego hama no muri Plastique narize byinshi mfise impano kama muri jewe nari narabitse hari izo ntarinzi
mugabo mu kwiga narazimenye hari izo nagenda ndadekura ko baraduhaye umwanya wo kwinjiramwo ukitahura ukamenya ivy'Imana yakubitsemo navyo nyene byaramfashije kumenya izo nsanzwe nzi n'ingene no zikoresha ariko kandi nizo ntari nzi zagiye ziraje habona ico bitega n'ikintu kinini ya cyane kimwe nuko nzi neza ko naremwe n'Imana kandi kubw'umugambi w'Imana kindi naco nuko ndumugisha kuba ari hafi yanje ndizera neza yuko ivyo Imana yampezagije muri jewe bizogira umumaro munini haba kuba ari hafi yanje ishengero nderewemwo canke igihugu kuko mu mpano nahawe hariho byinshi Imana izokoresha ku bantu Imana yanganirijeko kandi nanabitanguye hariho impano bisanzwe mfise yo kugira utuntu tw'imyuga mito mito ubu natanguye hariho abo natanguye kuza ndafasha kubigisha ivyo vyari muri jewe umugabo byageze aho binyereka ko ntakwiye kubigumana ariko nkwiye kubisangiza abandi muri uko kwiga rero byaranyubahuye bimpa n'ingene nshobora gushikira abandi mu kubafasha kugira ngo ivyo nahawe navyo bibere umugisha abari hafi yanje akabijya novuga ku Inganji ishirahamwe Inganji nuko ari ishirahamwe rukristo ritegura abakiristo canke abana b'Imana kumenya ivy'Imana yabitse muri bo kandi bakamenya n'ingene babikoresha kubw'icubahiro c'Imana ntibariho kugira ngo binezereze ariko bariho kugira ngo bahishe icubahiro c'Imana ayandi mashirahamwe yose arigisha ariko ni make atumbereza umuntu ku ntumbero Imana yamuremeye rero ishirahamwe Inganji ni imwe mu mashirahamwe ashobora gufasha umuntu wamenye Imana n'utaramenya Imana kuko n'utaramenya Imana barimwigisha bakamwereka iyo yamuhaye izo ngabire kugira ngo ashobore kuzikoresha kubw'icubahiro cayo ico no batumirira abatarabimenya nuko umuntu ntabayeho kugira ngo yinezereze gusa ntabayeho kubwiwe ariko hariho kubw'Imana hariho impamvu Imana yamuremye nico gituma rero umuntu wese afise ingabire canke impano Imana yamuhaye no mutumirira kuza kwigishwa mu Inganji kugira ngo amenye neza ingene ayikoresha kandi amenye n'umusaruro bitanga mu Mana kuko ntituriho kugira ngo tubeho gusa ariko turiho kugira ngo Imana ihabwe icubahiro rero ndatumirira umuntu wese afise iyo nyota n'inzara yo kumenya ico Imana yamuhamagariye canke ico Imana yabitse muri we kubw'icubahiro cayo aze kwiga mu Inganji bizomufasha kwimenya bimufashe no gukora ico Imana igomba hano ku isi abere umugisha benshi Nitwa Ndikumana Bella ibyo nakurikiranye ibijanye n'umuziki kurikirana ibijanye na art plastique nkurikirana n'ibijanye na cinematography navuga ngo umusaruro si muto kuko twize ibitandukanye kandi muri uko kwiga ibitandukanye twahakuye ubumenyi butandukanye na cane mu mpano mvabwenge twongera kandi tubakwa mu buryo bw'impwemu novuga ko umusaruro urahari yaba côté spirituel mu buryo bw'impwemu na côté novuga ati bivanye mu bwenge bive n'amatalent dufise twagiye turahungukira ibitandukanye nyuma ya zino nyigisho ico niteze nuko nifuza gushora gushira mu ngiro ibyo nigishijwe kuko kenshi na kenshi turiga mugabo ugasanga ibyo twize turavyibagiye ariko nibaza yuko Imana idushoboje tuzoshira muri ntibate tukaza turabikoresha ahatandukanye mwishengero mashengero yacu mashengero muri rusangi twongera tunafashisha abandi babikeneye kuko nibaze ko Imana itaduha ikintu ku bwacu gusa mugabe iduha ikintu ku bw'abandi rero natwe ivyo twize tuzogenda novuga ati tubigwize nka kwa mugani w'itaranto muri Bibiliya sinzogenda kuyihamba nzogenda kuyigwiza kugira ngo n'abandi bashobore gushikirwa ku buryo nanje nshima Imana nabo ubwabo bashima Imana yuko hari washoboye kubashigikira canke hari ico bashoboye kwakira biciye muri jewe ico ndabetumirira cyane nuko ni ikintu ciza benshi kumbure dushobora kubibaza yuko biratwara umwanya biratwara uburyo biratwara iki ariko barayamaze ngo ushaka keza arakigura
nta buryo bunini cyane twashoboye gutanga ariko muri bike twashoboye gutanga twaronse ibirenze ibyo twari dufise rero nobatumirira ko boza kwiga izo nyigisho ndatumirira buri muntu wese umu artiste wese ahari yaba uririmba yaba ufotora yaba ucapa yaba bivanye udekora ikintu cyose by'ukuri kirahari kugira ngo dushobore kucigishwa kandi tunagifashishwe dushobora gitanga neza kandi mu bwami bw'Imana ndetse no hanze no mu bandi bataramenya Imana kugira ngo bashobore kumenya Imana ego murakoze